Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras akuluakulu pali nkhani pano anamalomba ayankhaso pano nkhani chayima ija tinaona ndithu zithunzi masamba amchezo Facebook yona kuti DPP idaletsa atola nkhani ena ndithu kuti apite akafunse kumafunso kwa APM kumene nali ndi press briefing ija ndiye makamaka Friday licha lachisanu ndi yatulusa ma headlines kuti yayi banji atola nkhani yakuwaletsa kulowa nawo uchanja kufunsa makuti right. So panopa nkhani ja inapangidwa published kwambiri and anaba ndi ma criticism kudzudzula kuti achifayana anthu mukuwapanga choncho chabwino ndi anamalomba lero sopano abweretsa nkhani ja mwa full sopano ayipanga just 13 minutes ago itambasula akwanena kuti iwo ndithu anamalomba anauza National News Publications amene alemba nkhani kuona kuti anauza chilungamo chonse cha nkhani koma iwo anangosankha kuti adule kwinako alembe zimene iwo akufunazo ndakuti choyambirira nchonena kuti iwo angati achipani cha DPP anatana ma media houses follow khabasi ma media houses follow ndamene anawaitana kuti mtani mubwere basi ena oseo one sanaitanidwe koma ngakhale kuti sanaitanidwe tikuzowa kale kuti atola nkhani amangobwerabe simadziwa ngati mapaparazzi right koma iwo akuona kuti choyambirira mvese pano kuti nyumbayi this is someone's house si nyumba ya boma chanchani komanso akuona kuti chipindacho chinali chaching'ono chinali chaching'ono sakanakwanisa kubweretsa kulowetsa anthu onse aja chifukwa anthu onsewo atola nkhani onsewo ma media houses amene anabwerawa ma media awa anabwerawa follower aliyesa ambwera ni anthu okwana 6 that means imene ili 24 anthu 24 plus ena akuchipani analinso mmene mmuso mu nyumba imene iyi ndeno kutenga kulose limene lino mene kukuza mapezo kuti atola nkhani okhaja nawo osaja amakwana mpaka na 109 ndike chipinda kakaseka sikanakatheka kuti apange accommodate osiya kuti apange host abwese mene mukenako ayambe kufusa iwowa anamalomba ayankha yonje ndiko mapeto kwakeko anakuti komanso please this is unfair ichi sichilungamo ine ndakuwuza zifukwa zabwinobwino ndakuwuza ndimene zinakhalira kuti chipinda chinachepa komanso ife tinete anthu okwana ma media houses follower inuyo mukangosankha kulemba chonchi ndanalembaso pasipo kucherapula pano kuti this thing of zomangobwera popale osaitendo azizi this must stop awuze siyike zimene zizi era akuluakulu ndi nkhani yake ndimene ndithu makamaka panopa ndithu like anthu ndikudabaso kuti anthu usoambaso anthu ayamba kumana afulumira anthu opposition achaka chino yafulumira kwambiri yafulumira kupanga chani kupanga like kudzudzula akuluakulu tingalula osadandaula tingalula ngati pakafunika kung'alula koma osati mwafulumira guys it's too early like kulumbirisa sanalumbise kale komwamba kale akuluakulu sometimes be reasonable takhala kale reasonable pali zinthu zake zimene okay apapa izi ziti yes alisazakhala ndi ufulu right koma amweni munthu olopa panisana khale komwe zinthu zayamba kale makuti okay even the issue ya ujeni ya maskulu even one muboma sanalomwe komwe sanaone kuti definitely achakwera akwenda paka handover for drama za boma kuti ndama zingati you understand aona so kuti kuti ndama zingati ndakaona akaonesa kuti okay ma 3 trillion ndimanena aja abedwa aja atengedwa ndaje ndachakwera aja akalowa ndaona kuti koma fandi ikwanira chifano ngasi wandi panda tikachosa fees rate mapulisa ko secondary sana usafuna drama you understand na usafuna drama chapa nomwe mosemo sikuti ife tikwabhakira kumano
tikungoyankhula za like mene zililete za mene zimakhalikilira like asena alowe mboma alowe nkati ndithu aone bwinobwino then kenako tizikumbutsa bwino kuti akulu paja ABCD, right? That's it. Koma ongalula mubanga changu kwambiri, mubanga changu kwambiri. That's another issue. Issue ina ndiyo kozana ndi Sylvester Namiwa. Like I was so shocked pali chibaluwa chimene chikuyenda cha CDD. Chibaluwa. Akuti ayi apapa tupanga condemn APM pita mthalika tikumudzuzula kwambiri pa zimene wapangazi kuyankha chancha zambiri anadzudzula zinthu zambiri mumakala amene ine ndinachiwerenga kuyambira mwamba pakana basi. Ndamufuna ndichipange post komano I decided kuti pafunika kupanga fact check komanso cross check. Ndeti napeza page yawo ya CDD naweza kuti sinapangidwe post chinthu chicha for group lina lonse organization yonse kaboma limakhala ndi group lawo ndithu amakhala ndi masource eni ndithu napita mene kuja kupanga check kuti kapange check napeza kuti kumene kulibeko kaya zimene chiwo kuti komana analemba pasi kuti Sylvester Namiwa chanchani CDD ndekenako tinapeza anu ake kenako tinapanga approach ndekenako tinafunsa kuti akulu izizi how legit is this? Izizi nzoti mayambadi ndino kata imwe atulutsa ndino ife tisanapanga publish ife tipanga publish tawuzanthu kuti CDD duli yambapo tuku abiti CDD yambapo ndebe iyayi peza kuona kuti ewacha ndithu anayankha kuona kuti imene yoyo si ife ndipo it's fake ndithu ndi fake ndithu za fake. Anthu anakhala basi nkumalemba zimene zichazo kumalemba bwinobwino pasipa nkuika Sylvester Namiwa nkusayinira tunde nkhani zimenezo akuti muzipanga ignore ndizabodza and yeah that's it. Nde funika ndikhale ndithu osamala nde nkhani ndiziwiri zimene zikaizi yeah I think ife sitimapanga post zinthu zoti zilibombo nikwenikweni then kenako kupanga mislead anthu no. Guys, thank you so much. Even ngakhale nkhani yokhuzana ya ujeni yatola nkhani ife sindapanga post for it madikira kai respond madikira kai mbali naye kuti nayo so yankhuleso kuti akulu chinovuta njani kuti atola nkhani na osalosa nkati. Hey guys, thank you so much. Malawi and Cameras